ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon, ngayon ka nakita, hinubog nang lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taos-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI, Iriga. DYKB, Bacolod. DYKC, Cebu. DXKS, Surigao. DXKO, Cagayan de Oro. DXSX, Zamboanga. DXKD, Dipolog. DXKT, Davao. DXDX, General Santos. RPN, Radio Philippines Network. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na ini, dara po saindo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madekalidad na electrical product, dai po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukua, harani sana sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras man na ini, hatod man saindo kan Naking's Fall Water Refilling Station na makukua dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee, covered by the SHS Voucher Program. Free uniform, free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, dekalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology. Bachelor of Technology in Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Siguera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Siguera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Siguera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M Lhuillier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis, at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M Lhuillier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fab Gold, bangong maka-bloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong maka-bloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart an dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado. Sigurado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So sulit! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine standards de kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe an saimong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa laog. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa laog. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart. Smart dishwashing paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado. sigurado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So sulit! White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee, covered by the SHS Voucher Program. Free uniform, free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, dekalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology in Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. Sa liwat na selebrasyon kan kapyestahan ni Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, hangad niyamo an saindong kaligtasan asin biyaya sa lambang pamilya. An mensaheng ini hatod saindo kan MSS Driving School Corporation. Good Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng student driver's permit o non-professional driver's license. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. At ang kanilang main branch ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Gumaca, Quezon, Alabat, Quezon, Boac, Marinduque, Candelaria, Quezon, Santa Cruz, Marinduque, Torrijos, Marinduque, at San Juan, Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Iriga City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! RPN DZKI Iriga joins the joyous celebration of Peñafrancia Fiesta 2026 with this year's theme, Ina, Nurturing a Growing Church, coinciding with the 144th Feast of Divino Rostro and the 316th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peñafrancia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of RPN DZKI Iriga with the following sponsors: Mr. and Mrs. Rafael Jr. and Judith Simbulan and family of USA, RBO Events Place and Fitness Gym, San Vicente, Gorong-Gorong, Nabua, Camarines Sur, owned and managed by Barangay Kagawad Reynaldo B. Orante and family. Isnado family, San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Pedro Longcasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ulpiano P. Duran Jr. and family, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben G. Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ronel P. Ramos, Barangay Kagawad, San Vicente Ogpon, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Mariano Jr. and Maria Virginia Nierva and family, and Honorable Rosie Nalyatan, Barangay Kagawad, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. An RPN DZKI 1332 kilohertz Radyo Ronda, Iriga City, nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya an mga sponsors kan samuyang Peñafrancia Festival 2026 Special Coverage. Barangay Kagawad Eugene M. Bagaporo and family, San Nicolas, Iriga City. Vero Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2, La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa Timonay and family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Pinapagiromdom sa satuya na sa likod nin kada kasakitan, may paglaom na naghahalat. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia! Mensaheng ini hatod satuya kan Miel's Catering Services. Sa handaan na masaya, Miel's Catering kasama ka. Sarap at quality ay panalo talaga. Kaya at magsaya. Kapag may birthday o kasalan, binyag man o simpleng salo-salo lang, may pagkain na siguradong babalikan. Lutong may puso at tunay na kasarapan. Sa bawat putahe, dama ang alaga, hindi tinipid sa lasa't saya. Presyong abot kaya ng bawat pamilya, pero kalidad ay pangsosyal talaga. Mga bisita'y puro papuri sa sarap ng handang inihahain lagi. Mula appetizer hanggang dessert na matamis. Busog saya ka hanggang matapos ang gabi. Miel's Catering, sarap na abot kaya. Pangmasa ang presyo pero quality talaga. Masarap na food sa dekorasyong maganda. Sa bawat okasyon, saya'y nadarama. Miel's Catering, serbisyo'y tunay, malinis, maayos at laging mahusay. Pagdating sa handaan, wala kang kaba. Dahil sa Miel's, solve ka na talaga. Hindi lang pagkain ang bida rito, pati decor ay talagang panalo. Elegant tingnan sa bawat okasyon. Kaya espesyal ang bawat selebrasyon. May balloons, flowers, at magandang motif. Simple man o bongga, siguradong sulit. Sa bawat detalye ay may pagmamahal. Para sa araw mong pinaka-espesyal. Sa bawat okasyon, kami nandito. Serbisyong taos-puso para sa inyo. Mula umpisa hanggang matapos ang saya. Miel's Catering, kasama nyo lagi sa tuwa. Kahit saan man ang inyong handaan, kami handang magbigay kasiyahan. Masarap na pagkain at dekorasyong tunay. Handog namin para sa inyong buhay. Miel's Catering, lutong may pagmamahal. Quality na pagkain, siguradong espesyal. Presyong pangmasa pero bongga ang dating. Kaya sa handaan, Miel's ang pipiliin. Masarap na foods at magandang design. Elegant decor na talagang pasok sa vibe. Kaya kahit saan at kahit kailan, Miel's Catering ang number one. Miel's Catering, saya'y walang kapantay. Busog ka na, masaya ka pa habang buhay. Pag handaan ang usapan at kalidad ang hanap, Miel's Catering lang ang talagang sapat. Sain man kita mapaduman, an satuyang puso pirming mabalik sa runa kan Bicolandia, huli sa pagkamoot ki Ina sa satuyang pag-iriba ngunyan na kapistahan, lugod magdanay an satuyang paglaom, kusog nin boot asin pagkamoot sa lambang saro. An mensaheng ini hatod sa satuya ni Board Member Donna Ann Roy Oñate kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Welcome sa Bicolandia. Happy Fiesta! Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro!